Sidade Dili nu'udar odamatan Timor-Leste nian, ne'ebé presiza organiza, dezenvolve sai di'ak liután. Kapitál Dili sai sentru ativu ba atividade ekonomia, edukasaun no sentru ba atividade prinsipál sira hanesan universidade, edifísiu públiku, ospitál, no mós fatin preferénsia ba ema hotu atu buka servisu, tanba kampu servisu sira kuaze iha hotu kapitál Dili. Situasaun ne'e obriga populasaun husi munisípiu hotu konsentra iha kapitál Dili, no ikus mai susar ba governu atu kontrola. Engarrafamentu maka'as ne'e dala barak akontese iha estrada públiku sira iha área Kampung Baru, Elem Loi, Bairru Pité, Fatuhada, Bebora, Audian, Uluhun no fatin seluk tan, tanba komunidade balun okupa tiha espasu públiku hodi halo negósiu. Tanba ne'e, tinan oin Autoridade Munisípiu Dili sei servisu hamutuk ho SEATOU hodi hadi'a sidade Dili, liuhusi organiza vendedór sira ne'ebé fa'an sasán iha kapitál Dili. Ha'u-nia planu prioridade haat ne'ebé mak iha, la'ós munisípiu Dili de'it maka atu hanoin ida-ne'e, maibé ida-ne'e hanesan planu tanba konsentradu iha ne'e, entaun ami sei servisu hamutuk ho Obras Públikas, MCI, ho MPA, ho tan instituisaun balun ne'ebé relevante para oinsá atu konsentra hanoin ida-ne'e para atu bele rezolve ita-nia problema ne'ebé mak ita hasoru iha Dili. Klaru ke agora daudaun ke ita-boot sira haree, alargamentu estrada, ne'e mós parte ida husi redús engarrafamentu ne'e. Maibé ida-ne'e seidauk to'o, ita tenke harii hanesan estasionamentu sira-ne'e, estasionamentu tenke tau, estasionamentu própriu mós tenke iha. Ida-ne'e tenke iha. Kona-ba hanesan inundasaun, ita haree valeta sira ne'ebé maka seidauk adekuadu, seidauk própriu ne'e, para atu bele akumula bee sira ne'ebé tun mai, soe ba tasi. Ida-ne'e sei servisu hamutuk ho Obras Públikas para bá haree asuntu ida-ne'e. Asuntu sira mós iha identifikasaun ba asuntu sira hanesan ne'e. Hanesan merkadu, fila fali merkadu, ne'e fila fali MCI. Ami sei insentivamente atu servisu hamutuk ho sira para atu bele rezolve tiha situasaun ida-ne'e. Agora, jestaun lixu ne'e, ami munisípiu Dili toma responsabilidade. Antes ne'e, Autoridade Munisípiu Dili kolabora ho SEATOU, muda ona negosiante dalan ninin sira ba merkadu ne'ebé governu prepara ona, hanesan merkadu Manleuana no Taibesi, maibé vendedór sira kontinua la kumpre, hodi kontinua fa'an iha espasu públiku sira iha kapitál Dili. Abraão Amaral, David Gonçalves, GMN.